Om Swastiastu. Anu ya, kéné sedang paripurna ya, Pak. Puja pangastuti lan sembah pangubakti ring linggih Ida Betara sami, sané malinggih ring suang-suang kahyangan Ida Sakuuban Désa Adat Munu Andong, duaning malarapan antuk asung kerta wara nugraha Ida, Ida dané sareng sami sida iring titiang masadu ajeng ring genah iriki, ring upacara pitra yadnya nemonin rahina Wrespati Pon wuku Uye pinanggal 19 Oktober warsa 2023 ring Désa Adat Munu Andong. Ratu Ida Dané sauleman sinareng sami, jagi iring titiang ring galah sané becik puniki nyaksiang indik kawéntenan titiang nangun yadnya puniki. Inggih punika ngabén masal niki ring Désa Adat Munu Andong. Ring galah sané becik puniki, titiang atur uningayang titiang indik kawéntenan titiang ngwangun yadnya puniki. Kaping pertama puniki, titiang iriki ring désa adat niki kemong utawi kempon antuk kerebelah KK utawi krama sané mipil. Sané mangkin puniki, sané ngwangun yadnya puniki, ngabén masal puniki wantah selaé diri. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, nika té mawinan titiang dados pemerintahan désa niki wajib bukunya untuk hadir, tur maning ring sekalaan titiang ngrestitiang bakti ring sané sampun lebar, kénten, sané sampun, napi asané, sané kaabén mangkin niki mangda, napi asané, mangda digelis Ida malinggih sapunika. Duaning niki, napi asané, prosesnya sampun mamargi, kénten. Nah, secara umum sampun pastika kapidartang wau ring dané jero ménasa adat. Nah, niki sangkaning lascarya, sangkaning tunggil manah kayun sapunika, nah, nika mawinan mrasidang ngamargiang minakadi pitra yadnyané puniki. Titiang wantah rauh nyarengin mendoakan sehingga pamargin yadnya niki mangda mamargi antar, gitu. Asnyané Ratu Ida Dané, kraman titiang ring sajebag Kecamatan Baturiti, akéh semeton-semeton duéné sampun nglaksanayang sakadi asapuniki. Napi malih bilih-bilih Sabtu sané lintang, Minggu tiga, Senin malih siki ngéten. Nika sami ngerit ngabén masal. Nika macihna pasuka dukan ring désa adat sampun mamargi. Yéning nénten ngawéntenang ngabén masal ngerit, jeg kanggiang ngraga-ngraga ngéten. Wastan manten sampun ngerit pangirit, sapatutnyané iraga ngabén padidi nglasan prabea nyantos 100 utawi Sanistanyané 50, yén ngerit sami prasida nglaksanayang pasuka duka. Duaning filsafat désa adat wantah pasuka duka. Yén sampun masuk ka désa adat, sareng nyungkem tri kahyangan, niki ten wénten ngraosan napi. Biar nak sugih, biar nak lacur napi, pateh nunas tirta. Pateh sakadi ring mangkin puniki. Sampun ngraosan kulit. Yén ngraosan kulit, bénjang ring kulawarga mangkin mai. Siki-siki, suang-suang. Yén sampun kaambil saking krama, masikian puniki. Ngabén masal puniki. Titiang nunas ring Ida Dané sareng sami. Ritatkala ngabén puniki sampun ngraosan, oh, né nak kelompok né ngelah, oh, né kelompok ten ngelah. Jeg bénjang jeg kelompok né sing ngelah, ah, raga sing ngelah, kang mang kapah ndit gong. Padahal nak sami niki jagi mrika. Wénten contoh, mangdané bénjang ritatkala ngerit ngabén masal, tan keni paturun malih ritatkala keni patus wénten per kepala. Nika wénten semetone kénten. Patus nika per kepala, oh, kuda ja polih. Sané kalayu sekarang kaicenan 1 juta atau 2 juta, sisaan punika masuk ke tengah tabung ring LPD. Duaning sami kan, suka duka niki ten nyidayang ten melidan. Bénjang ritatkala 5 warsa ngabén, oh, kuda wénten jinah. Nika anggé dumun. Béknya désa adat, kirang-kirangné bénjang désa adat. Napi malih mangkin niki wénten proposal sakadi ring panikan Pak Mekel nggih. Mudah-mudahan wénten proposal-proposal mangkin mangdané nyansan-nyansan ngringanan Ida Dané jagi ngwéntenang upakara. Majeng ring uleman sinareng sami sané wangiang titiang, durus unggahan pasuguh alit sané sampun kaatur. Kegiat niki makuéh. Nah, kémaon, nggih, ten polih rauh, ten polih nyarengin, ya kan. Nah, kémaon, belat bakti. Tunas titiang menawi wénten sané magenah ring margi, tunas titiang mangda prasida rauh dumun iriki. Inggih galah durusang. Pak, suksma banget. Diastun durung medal puniki jinah aja ngénten. Majeng ring panglingsir, tokoh masyarakat. Ngaptiang preti sentanan druéné sareng sami, termasuk titiang ngayah ring provinsi lagi setaun niki polih kerajengan kerahayuan. Kan nika gumantin nggih. Tepuk tangan nuwun niki. Jadi yén sampun bersih, Ida pasti kal ngaptiang masih preti sentanan. Pang rahayu seger sareng sami. Yén sing seger, kéngkénang magarapan makarya. Nah, Ratu Ida Dané, galah niki taler anggén titiang masima krama pisan niki. Santukan Ida Dané sampun ngwikanang mangkin taun politik. Déréng kampanye, bulan depan mulai nak kampanye. Mangkin taun politik boleh masima krama. Kalau adanya mangkin. Nah, titiang ping siki anggén tiang matur suksma ring masyarakat Munu Andong, sampun 2019 sané dumun, titiang sampun polih suara becik pisan ring Munu Andong. Tepuk tangan niki. Jadi suara tiang sampun becik pisan niki. Diastun sebelum 100%. Malih 100% nak kéweh. Jadi sampun kira-kira 75 sekian nggih. Jadi sudah bagus. Tur malih mengantarkan titiang ke provinsi jadi ketua dengan total suara 88.000 di seluruh Tabanan. Tepuk tangan ini. Niki ada nyelip suara semeton titiang ring Andong niki. Mawinan wajib hukumnya titiang datang ke Andong, mengusahakan, berjuang urus-urusan masyarakat di Munduk Andong. Nggih, Ratu Ida Dané, titiang ten panjang atur malih. Mangkin ijo sarin kuangir. Nah, niki wénten sarin kuangen dari provinsi 5 juta rupiah. Nggih. Hah?